Hello, mienh muoz, ih muonz aengx taux naaiv daaih naaiv zuov lamh hmuangx oc. Mba'hnoi muotv nyei, ba'qiex jangv yaac aengx video. Maaih dien dien waac daaih gorngv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv. Taux dieh norm วันเสาร์ wuov, da'naaiv mangc gaax yaac maaih haaix nyungc wuom bun mienh hopv bun da'nauz gorngv oc. Se maaih nyei lorqc. Tin-Hungh gorngv ninh maaih ninh nyei ndie, maaih ninh nyei ndie bun hopv, maaih wuov kuv fing mbuo nyei ndie nyei. Liuz maaih dorh hungh nyei cong-mengh wuom oc. Nyei naaiv mingh mbuo mienh muoz doic ninh gorngv, nyei naaiv mingh mbuo yietv jiex ninh norm zipv duqv nqaapv ninh fangx cuotv aqv, cuotv an jienv mbiv sung hopv bun mienh mangc oc. Se daaih gorngv deix hnangv bun mienh muoz doic daaih, haaix dauh daaih se duqv hopv ninh cong-mengh wuom, zuqc wuov maaih kungx zuv wuom, maaih ndau wuov dauh wuov gorx ninh maaih ninh nyei kungx zuv nyei wuom, baaix kungx zuv. Deix naaiv cun yaangh zipv daaih mbuo fin nziex mbuo ziux deix maaih norm longx bun mbuo. Norm longx yie mbuo naaiv ga'lamh ziangx loh. Dauh duqv naetv daaih naetv dangh. Dauh gaengh duqv naetv naetv dangh. Taux hnoi naaic hnangv ga'naaiv mbuo daaih nziaauc nor, taux naaiv ประมาณ 7, 8 โมง nor, mv duqv jiex ndaangc 10 โมง. Mv duqv jiex ndaangc 10 โมง mienh muoz, haaix dauh eix duqv daaih nziaauc mbuo zoux duqv norm longx wuov maengx. Hnangv loz-hnoi ngongh cie nor, naetv jienv lorz tor jienv, an jienv, an jienv ei, bun ninh mbuo zueiz jienv gu'nyuoz. Zueiz jienv gu'nyuoz liuz mbuo an ga'nyiec, an jienv nyei hungh louh ga'nyiec buov jienv hungh mingh. Maaih deix mbuo ndaam geh deix daaih ndaangc. Liuz zuqc hnoi maaih ndaam geh daaih ndaangc, tor wuov houc Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ninh gaengh ginv gaax tor. Ginv daaih yietc dauh lorqc. Yie tov yaac jiex. Wuov ndorqc wuov ninh mbuo cangx heix nyei kaax nqaang aqv, dorh jienv daaih cietv diev mbuo caux jienv houc jienv daaih nyei kaax lamh jienv mbong daaih. O, muonz nyei mienh muoz mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo longc mbuo nyei ndau imagination mangc duqv buatc yaac nyei oc. Maaih buo tim lorqc, maaih tim ndaam geh daaih ndaangc liuz maaih geh maaih tim aqv. Wuov zanc hnoi tor houc jienv kaax daaih, maaih mbuo bouh biangh deix aengx kaax jiex. Benx buo tim. Mbuo mangc duqv buatc daaih yaac. Ok, mienh muoz mv daaih la'kuqv oc, dieh norm วันเสาร์ oc. Dieh norm วันเสาร์ Dieh norm วันเสาร์ laangh nyei. เดือน 10 วันที่ 12. เดือน 10 วันที่ 12. 10 วันที่ 12 mbuo mienh nyei 9 hlaax 30. 9 hlaax 30. Dieh norm อาทิตย์ mv yuoqv lorqc mienh muoz, betv za'gengh lengh hnangv jaav horpc. Tin-Hungh nyei zoux ninh zipv ninh daaih zoux laangh bun mbuo. Ok, nyungc dorngx nzengc mbuo naaiv oc. Thank you bun mbuo mienh muoz doic dauh baengh orn oc, duqv ninh tin-fim deic soqv zuiz jienv. Dauh nongc gongc ninh wuov ninh nyei tin-fim daaih Tin-Hungh dorngh hungh mbuo, Tin-Hungh mbuo fun-soqv caux jienv daaih duqv zipv jienv, duqv fun-faqv naamh nyouz doic dauh mv bun nyei zei baac naaic daaih yaac norm deic-bung fih hnangv nyei mv bun zorqv zipv nzoih ninh bung fun-soqv. Liuz mbuo haiz liuz maaih deix gorngv wuov maaih oc, yie gorngv deix gorngv maaih deix gorngv buov zeiv haaix nor mbuo yiem go mv zuqc buov oc zeiv naaic. Mbuo buov hungh hnangv dongh norm hnoi dorh ninh mbuo daaih haeqc cuotv wuov, zorc cuotv daaih mienh gorngv wuic yaangh cuotv daaih mbuo naaiv baamh gen aqv, dorh daaih hae bun mienh mangc, mbuo lungh ndiev mbuo dauh dauh duqv buatc, dauh dauh zipv jienv ninh nyei buov hungh zipv jienv ninh mbuo, ninh mbuo goux nzoih mbuo mv gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh buov hungh hnangv, juqv diuh hungh hnangv nor. Juqv diuh, juqv diuh oc. Buov gu'nyuoz biauv oc. Buov gu'nyuoz biauv juqv diuh. Naaiv se gorngv daaih bun mienh muoz mbuo doic muangx oc. Naaiv se yie ei ninh mbuo lungh zaangc, ei ninh mbuo Tin-Hungh mbuo, ninh nzuonx yaangh daaih. Loz-hnoi ninh mbuo maaih hae taux gorngv wuov dorh hungh cuotv daaih, 9 hlaax cun yaangh dorh hungh cuotv ga'nyiec. Mienh gorngv wuov ninh nyei dinc daaih bun fun-faqv wuic mbuo gorngv wuov mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx duqv buatc. Ih zanc ninh nzuonx yaangh mv baac ninh mbuo, yie buatc ninh mbuo zoux daaih aqv, ninh mbuo dongh nyei hnoi mbuo mienh nyei saeng-feix, mbuo nyei 9 hlaax saeng-feix naaic ninh mbuo gorngv taux norm mbuo norm zipv naaiv, hnangv ninh heuc zoux norm ngongh lorh daaih, mbuo norm lorh naaiv ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo nyei ngongh, ninh mbuo nyei pangh ninh mbuo zoux ngongh lorh pangh, ninh mbuo gauh hlo naaiv lorqc, mbuo yaac nyei dorngx gauh hepc. Yie buatc ninh mbuo zoux gauh hlo. Naaiv yie yaac mv maaih dorngx aqv, mbuo nyei dorngx hepc nyei, mbuo yaac mv zuqc zoux jangv. Gorngv zuqc deix mbuo lorz duqv dorngx hlo, mbuo daaih zuqc zoux hlo hnangv ei jienv ninh mbuo. Liuz cietv zieqv mbuo yaac njiec nzoih nzengc norm gorqv yangh siqv nzengc zorng nzoih mienh hnangv nor. Ninh mbuo nzunc maaih nzoih Tin-Hungh mbuo yiem mv jiex bung nyei dorngx naaiv hepc daaih naaiv, yie zoux naaiv faix nyei bun mbuo mangc oc, naaiv faix nyei. Zoux douz yaangh hnangv, mbuo mv haih bungx ndortv ninh mbuo nyei zienh singx nyei waac. Mbuo zuqc ei jienv. Liuz nzunc naaiv gu'nyuoz maaih Tin-Hungh nyei eiv, maaih Tin-Hungh mbuo nyei dorngh hungh mbuo nyei, maaih dorngh hungh nyei, mbuo nyei eiv nyei naaiv oc. Maaih Tin-Hungh kuv fing mbuo nyei, daaih lingh hungh nyei liuz an za'naaiv. Liuz nzunc naaiv, naaiv maaih jienv buov jienv hung nyei naaiv nyei, naaiv yietc norm domh hungh loh aqv, donv jienv naaiv. Nzunc naaiv donv jienv naaiv buov jienv hung liuz mbuo tor jienv naaiv mingh, haeqc ndiev maengx norm wuov, wuov zanc ninh nyei feix koiv luaac hungh nyei nyaah cuotv wuov norm dorngx wuov ndiangx-gorn wuov. Mbuo dorh mingh heuc naaic bun mienh hnamv mangc, koiv hungh mbuo yaac zungv njiec naaic daaih yietc zungv hae cuotv bun mbuo wuic zienh wuic singx. Se gorngv deix naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv oc. Mienh maanh baeqc fingx dauh dauh yiem mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Yie sin daaih zoux ei jienv Tin-Hungh mbuo nyei waac, zoux daaih bun mbuo goux mbuo mienh maanh baeqc fingx yietc zungv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Mbuo mienh hungh cuotv seix daaih mbuo daaih zuqc ei jienv ninh mbuo hnangv nor. Yie se duqv haiz hnangv naaiv duqv buatc, yie se ei jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv zoux daaih haaix jei gorngv nor, gauh hnangv naaiv lorqc ninh mbuo nyei. Buatc ninh mbuo wuov tor jienv mingh daaih qorngv-qorngv nyei mingh hnangv nor. Gauh hlo gauh hlang naaiv, gauh ndaauv naaiv. Ninh mbuo nyei, mv nyei naaiv yie maiv dorngx aqv. Yie guaih zoux deix daaih yietc nyeic hnangv ei jienv da'faanh dapv duqv ninh mbuo nyei biei norm eiv njiec hnangv nor. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh dauh dauh duqv buatc oc. Ok, hnangv nor mienh muoz, bye bye oc. Bun mbuo dauh dauh, bun mbuo dauh duqv ninh fingx sokv dauh dauh zipv nzoih.